レルヤ。それでは2022年1月24日の礼拝を始めていきます。皆さんお聞きください。賛美歌539番を賛美していきましょう。中方の方にあります、アメスの届いてになります。賛美歌539番です。546番「燃ゆる御霊」をお賛美していきましょう。聖歌の546番です。Oh
ではお祈りをサーモン頂戴します。Tayo po ito ngayon manalangin. Manalangin tayo. Dakilang Diyos, salamat po ang muli sa araw na ito na binigay sa amin. Salamat Panginoon sa patuloy na katabatan mo sa aming buhay, Panginoon. We thank you always, Panginoon, sa patuloy na pag-asa, kalakasan na binibigay sa amin. Na siyang magamit po namin sa paglilingkod, Panginoon. Dalangin namin, Ama, na kayong siya patuloy na manguna po sa amin sa gagawin namin sa maghapon ito, Panginoon. Dalangin din po, Panginoon, na sa bawat ministry, Panginoon, na pinaglagyan mo sa amin, sa bawat ministry na lalagyan mo sa amin, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, na patuloy na pagyamanin namin ito. Tulungan mo kami, Panginoon, na patuloy na mapalago namin, Panginoon, na binibigay mo sa amin. So, Panginoon, patuloy na magamit mo kami, Panginoon. Dalangin din namin, Ama, sa oras na ito, Panginoon, kami po'y patuloy na papasalamat, Panginoon, na makapagbalik din kami, Panginoon, na pagsalamat sa iyo sa patuloy na biyaya para mo binibigay sa amin, Panginoon. We thank you rin, Lord, sa buong isang linggo, Panginoon, na pag-iingat mo sa amin. Sa kabila ng init ng panahon, Panginoon, we thank you, Lord, dahil binibigay mo patuloy na kalakasan upang matapos namin ng isang araw, matapos namin itong isang linggo na ito, Panginoon. We thank you, Lord. Sinihilig po na hindi namin, Panginoon, ang bawat kapatawanan, Panginoon, sa bawat nagagawa po namin pagkukulog sa iyo, Panginoon. We thank you, Lord. At sa mga oras na ito, Panginoon, patuloy na makarap kami sa pagsampang ito. Dalangin din namin, Ama, na bigyan mo kami, Panginoon, ng comfort sa bawat problema, sa bawat dinadala ng bawat isa, Panginoon. Dinadalangin din po namin, Panginoon, ang bawat may karamdaman, may sakit, dalangin namin, Panginoon, na comfort us, Panginoon, upang patuloy na maging focus po kami, Panginoon, maging sa oras nito sa pag-aaral namin ng mga salita. Dalangin namin, Panginoon, na ilayo ang mga sagabal, Panginoon, sa aming paglilingkod, Panginoon, upang patuloy na magkaroon kami patuloy na kagalakan, Panginoon, at excitement sa paglilingkod. Dalangin po namin, Ama, na sabi mo sa iyong mga salita, hindi mo kami binibigyan dahil hindi kami hinihingi sa panalangin. Kaya po, Panginoon, sabi mo rin sa iyong mga salita, kung sino po, Panginoon, lack of wisdom, hingin sa iyo at iyong bibigay. Kaya po, Panginoon, sa patuloy, Panginoon, na pag-aaral namin ng iyong mga salita, dakilang Diyos, hinihingi po namin ng wisdom, Panginoon, kung salamat po namin maunawaan, Panginoon, ang iyong mga salita. Dalangin din namin, Ama, na patuloy na nilapit namin ang buhay ng aming mga kapastoran, aming mga kapatiran, maging kamusaya ka, Panginoon. Dalangin namin na patuloy mo po silang gamitin, Panginoon, upang sa amin, na ipatuloy po namin maunawaan ang iyong mga salita. Dalangin din namin, Panginoon, na ikaw ang siya patuloy magpala sa kanilang mga buhay, Panginoon. Sa pag-iingat, magpala sa kanilang mga buhay, sa kanilang pag-iingat, Panginoon. Thank you, Lord, sa mga oras na ito, sa mga kapatiran po namin, na wala ka sa lugar na ito. Dalangin namin na ikaw rin siya patuloy na mag-iingat sa kanila, Panginoon, sa pagpunta dito maging sa mga kapatiran po namin na hindi namin makakasama, Panginoon. Kaya po namin patuloy na katiwala na sila mabuhay sa pag-iingat sa araw na ito, Panginoon. Thank you, Lord, at pagpalain ang buhay ng bawat isa sa paglilingkod namin ito, Panginoon. Patuloy, Panginoon, na ikaw ang isang magbigay sa amin ng kalakasan, Panginoon, kung makapagpatuloy po ang sa paglilingkod. We thank you, Lord, at ang lahat sa buhay po namin ay patuloy po namin na pinagkakatiwala sa iyo. Sa buong aming panalangin, this minute, Amen.聖歌347番、いかにお取りにと聖歌の347番。Amen.
では、ジーザスアートセンターを皆さんで賛美していきましょう。それでは、聖書朗読研修メッセージを続けていきます。
労力を毎日年金を強いられます。メッセージを同意の時間です。今日の聖書の内容は第一コリント13の13になります。よろしくお願いします。今日の聖書の箇所はコリント人への手紙第13章13節です。コリント人への手紙第13章13節。こういうわけでいつまでも残るものは信仰と希望と愛です。その中で一番優れているのは愛です。こういうわけでいつまでも残るものは信仰と希望と愛です。その中で一番優れているのは愛です。Good morning po sa lahat. Purihin si Lord dahil makapag-alay na naman kami po ng awit para kay Lord. May babasahin na po akong verse sa Psalms 55 verse 22. Cast your cares on the Lord and He will sustain you. He will never let the righteous be shaken. Ang title po ng psalm namin ngayon ay Steady My Heart. Ano man yung hardships ng buhay natin, ano man yung pinag-alalahanan natin sa buhay, always lang natin ipagkatiwala yun sa Panginoon at ang Panginoon ang bibigay sa atin ng tunay na kapahingahan at kapayapaan. To God be the glory.
gozaimasu. Good morning sa atin. Good morning, Sister Naomi. Good morning din sa mga baguhan nating mga kapatiran. Okay, tayo po muna manalangin sa Panginoon. それではまずお祈りをして始めたいと思います。 Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat. 天の神様、 Lubos kami nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo. 今日この朝、神様に感謝します。 Salamat Lord God, binigyan mo kami ng lakas para makapagbalik kami ng papuri pagsamba sa iyo. 神様に礼拝を捧げられるこの時を与えてくださって心からありがとうございます。 Binigyan mo kami ng kalayaan na makapagbalik ng papuri pagsamba sa iyo. 神様に本当に神様に自由に本当に神様に誉れを返することこの機会を与えてくださったことを感謝します。 Dalayan namin o Diyos sa umaga ito, hayaan mo Lord God ang aming buhay ay bilang alay na handog namin para sa iyo. イエス様、どうかここに来ている方々全員が本当の意味で霊的な神様に礼拝を捧げることができますように助けてください。 Pagpalain niyo po ang bawat isa na nandito. 一人一人を助けて祝福してください。 Katagpuin niyo Lord God ang bawat kapatiran at bawat needs ng bawat isa. 一人一人の必要を神様が満たしてください。 Pagpalain mo rin lahat ng mga churches, lahat ng gawain sa araw na ito. そして全世界で行われている全ての礼拝の上に神様が祝福してください。 Ingatan mo at proteksyonan mo ang bawat gawain. そして神様が守ってください。 Ingatan mo rin at proteksyonan mo ang bawat isa sa amin. 一人一人も保護してください。 Gamitin niyo po kami Lord God, Mr. Nami, sa umaga ito na maging alulod at laluyan, biyaya, pagpapala. ここにいる二人が神様の栄光のためだけに用いてください。 Bigyan niyo po kami ng kaalaman mula sa iyo. 知恵を与えてください。 Gamitin mo po kami maitaas ang iyong pangalan. イエス様の皆だけを崇めることができますように助けてください。 Samahan niyo po kami 共にいてください。 mula sa umpisang ito hanggang matapos ang gawain ninyo. 全てを神様にSa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Okay, so ang ating pong pag-uusapan ay tatlong importanteng salita na minention ng book of 1 Corinthians chapter 13. 今日は第一コリントの13での大切な御言葉を学びます。 Kinuha din natin yung last verse ng chapter 13. The last verse is verse 13. そして今日は第一コリントの13の13とその最後の13章の13節の最後の部分を学びます。 Tatlong salita yung minention ng God o ni Paul sa sulat niya sa Corinto. Sabi niya lahat ng bagay kasi yung chapter 13 ay tumutukoy siya about sa kaloob ng Holy Spirit hanggang chapter 12 hanggang chapter 14. ここでは13、14はこの聖霊による力が書かれていますが、 But yung chapter 13 na binigyan ng diin ni Paul na yung pinaka-importante sa lahat ay wala iba kundi yung salitang pag-ibig. そして最後には13節ではその中で一番優れているのは愛ですと書かれてあります。 Sabi ni Pablo, makapagsalita man ako ng wika ng tao at ng anghel, kung walang pag-ibig, walang kabuluhan. 自分が余計な賜物を与えられたとしてもそれは意味がないことなんです。愛がなければ。 Makapagkaroon man ako ng karunungan at kalaman at kakayahan ng mangaral sa salita ng Diyos, kung walang pag-ibig, walang kabuluhan. これも威厳ならばやめますし、式なも意味がないんですと。 Magkaroon man ako ng kakayanan na may paliwanag ang mga hiwagang bagay, kung wala din akong pag-ibig, walang kabuluhan. そして完全な奥義とあらゆる知識を伝えても愛がなければ何の値打ちもありません。 Iaalay ko man yung aking katawan bilang handog, kung walang pag-ibig, sabi ni Paul, wala pa rin kabuluhan. たとえ私が持っているものの全部を貧しい人に分け与えても愛がなければ役に立てません。 Ibigay ko man lahat kong kayamanan, kung wala akong pag-ibig, wala din kabuluhan. また全部持っているものを全部与えてもですね、 Sa sunod mga talata ng chapter 13, sinabi ni Pablo, nung ako'y bata pa, nag-iisip ako katulad ng bata, pero ngayon iniwan ko na yung ugaling bata. そして11節では私が子供であった時には子供として話をしていましたが、大人になった時には子供のことをやめました。 Pagdating sa verse 13, そして13節では lahat ng ito mawawala, pero ang tatlong ito ay manatili magpakailanman. こういうわけでいつまでも残るものはこの3つですと。 At ito yung ating pag-uusapan sa umagang ito, unang Corinto 13:13. そして第一コリントの13の13ですね。
Ito yung sabi niya sa huling verse ng chapter 13. 最後にこう語っていますパウロ。 Samantalang nanatili ang tatlong ito, pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. こういうわけでいつまでも残るものは信仰と希望と愛です。その中で一番優れているのは愛です。 Alam niyo, church, kung bakit ito yung minisyon ni Pablo, なぜパウロはこう語っているでしょうか。 yung pananampalataya at kaloob ng Diyos, なぜかというと信仰は神様からのものです。 ang pag-asa mula sa Diyos, 希望も神様からのものです。 pero yung pag-ibig ay ang God. でも愛そのものは神様なんですね。 Ulitin ko, yung pananampalataya mula sa Diyos, 信仰は神からの、 ang pag-asa mula sa 希 Diyos, 望からは神からです。 ngunit ang pag-ibig しかし ay katangian at siya mismo yung God. 愛こそそれは本当にイエス様、本当イコールなんですね。 Kaya sabi ang dakila sa lahat ay pag-ibig. Why? Kasi yung pag-ibig ay persona ni Jesus Christ. 愛こそ神様の本当の性質なんです。 Lahat ng bagay, walang pag-ibig, walang kwenta. 愛のないものは何の値打ちもないことなんですね。 Lahat ng bagay na ginagawa mo, kung walang pag-ibig, walang halaga. あなたがどんなに頑張ったとしても愛がなければ意味がないんです。 Ang pag-ibig ay si Jesus. なぜかというと愛はイエス・キリストのことなんですね。 Ang pag-ibig ay persona ni Jesus Christ. イエス・キリストの性質こそ愛なんですね。 Because according to John chapter 1 verse 17, 第一コリントの1 ang biyaya at pag-ibig dumating その愛とその恵みが来たと。 sa pamagitan ni Jesus Christ. それはイエス・キリストを通してですね。 So bakit ang pinakadakila sa lahat ay pag-ibig? Kasi yung panampalataya mula sa God, yung pag-asa mula sa God, yung pag-ibig ay ang God. だからもう一度繰り返しますけど、信仰も希望も神様が与えられるものなんですけども、愛こそはこれは神様ご自身を通して与えてられたことだからなんですね。 Kaya kung may God tayo, may pag-ibig tayo. だから私たちがその神様のご性質、神様すべてを私たちが受け入れる、神様イエス・キリストを受け入れることならば愛が自然とあるということなんですね。 Pag binasa nyo yung buong chapter o 4th chapter ng 1 John, chapter 1, chapter 2 hanggang chapter 4, tumutukoy sa lahat doon sa salitang pag-ibig. 第一ヨハネの1から4章を読みますとすべて愛について書かれています。 Ang tunay na anak ng Diyos, sabi niya, ay namumuhay sa pag-ibig. Bakit? Mula nung tinanggap natin si Jesus Christ, yung pagiging God ng God na pagmahal, naghalos sa ating buhay, at sa ayaw mo sa gusto mo, yung pag-ibig na mula sa Diyos, uusbong ito sa isang Krisyano. だから私は愛は難しいとか、それはどうやって出れるのとかでもないんですね。私がイエス・キリストを受け入れたならば、本当に受け入れたならば、神様がその愛だからこそ自然と私たちは愛を持って生きていくことができるんですね。 Pwede ka magmahal o pwede ka magbigay na wala kang pag-ibig. 人に物をあげられますけど、愛なしでは物を与えられます。 Pwede kang gawin ang isang bagay na walang pag-ibig. 実はいろんな私たちがいろんなことをしてとしても、愛なしでは動くことができるんですね。 Pero kapag mayroon kang totoong pag-ibig, magagawa mo ang pinakamahirap na bagay. でも愛を持って本当に神様の愛を私たちがちゃんと受け入れているならば、たとえ難しいことでもやり遂げることができるんです。 So the is the church, bakit ang unang minensyon pananampalataya? でもなぜ一番先に言ってるのは信仰ですよね。 Alam niyo mo bakit? なぜでしょうか。 Bakit ang unang minensyon ni Paul sa chapter 3 o chapter 13 verse 3, ang una yung pananampalataya? 最初に信仰のことを言っていますね。 Why church? なぜでしょうか。 Dahil ang pananampalataya nagsimula sa pakikinig. なぜかというと、信仰というのはどういうふうにもらえるかというと、聞くことから始まるんです。 Ang salvation ay mula sa pananampalataya at hindi sa mabuting gawa. 救いは私たちの信仰によって得れるものなんで And す。 according to the book of Ephesians chapter 2, エフェソの2章では、 justification by faith. 私たちは信仰だけによって義とされるんですね。 Okay church? アーメンですか。 So ito yung pananampalataya pinag-usapan sapagkat yung pananampalataya, yung susi para ma-accept mo at makuha mo yung love ng God. だから私たちが神様の愛をどうやって受け入れるか、その鍵となるのがこの信仰なんです。 Ang pananampalataya ay susi ng pintuan para magkaroon ka ng pag-asa mula sa God. 皆さんが信仰を持たない限り、この希望も得れないんです。
Amen, church. So sabi niya, tatlo ang napili. Number one, pananampalataya, pag-ibig. O pag-asa, pag-ibig. So bibigyan natin explanation ng tatlong bagay nito. 一つずつ説明をしていきます。 Number one, kumakit ng number two na, di ba kami yung anak ko? Okay. So itingnan ko, so number one yan ha. So, kasi naayos nga ulit yan. 1番目が信仰ですね。 So, pero mas maganda pa rin yan kung number 2 na tapos na agad. So, number 1, pananampalataya. 1つ目信仰です。 Mahalaga ba ang pananampalataya, church? 信仰はいかに大事か分かりますか、皆さん。 Hindi tayo magkaroon ng pag-asa kung wala kang pananampalataya. 信仰なしでは希望が持てるわけがありません。 Amen. 雨ですよね。 Sapagkat magkaroon tayo ng pag-asa sa buhay kapag mayroon kang pananampalataya sa Diyos. イエス様に信仰を置くときに私たちは希望を持つことができるんです。 So sabi dito ng Hebrew chapter 11, verse 1. Bakit inuna niya mention ni Paul yung pananampalataya? Kasi ang pananampalataya ang laki ng bahagi nito sa buhay natin. Hindi niyo ba alam na tayo mga Hentel, according sa ating Panginoon Kristo, no? Sabi niya tayo mga Hentel, ay itinugtong tayo sa utarang buhay sa isang olibo nang dahil sa pananampalataya. At yung tunay na sanga ng olibo, yung olibo kasi Israel. At ang sanga ng olibo, wala iba kundi mga Hudyo. Tayo mga Hentel, sanga ng olibong ligaw. Si Jesus ang tunay na olibo, ang Israel ang tunay na sanga ng olibo, tayo mga Hentel ang olibong ligaw na sanga. So dahil sa pananampalataya, pinutol ng God pansamantala sa tigas na ula, according to Apostle Paul. Pinutol ng Diyos yung sanga ng olibo para idugtong yung olibong ligaw. Pinutol ng Diyos yung mga tunay na olibo dahil sa hindi nila pananampalataya. At tayo mga olibong ligaw, idinugtong tayo sa puno ng olibo dahil sa pananampalataya. イエス様がオリーブの木であって、我々は本当のもともとオリーブの枝ではなかったんです。しかしイスラエル人の人たちが本当にこの不信仰になって神様は一時的に私たちを継がせてくれた、本当にそのようにつなげてくれたことによって、それはどうやってつながるかという信仰によって私たちはつなげられることができるんです。 So sabi dito sa verse 11, kasi pabiyasa yung chapter 11 ng Hebrew, ay tumutukoy dito mga ama ng pananampalataya, no? Pero tingnan yung basahin ko verse 1, ha? Ang pananampalataya ay nagtitiwala na mangyayari ang ating inaasahan. So ano daw yung pananampalataya? Base sa explanation ng Hebrew o sumulat ng Hebrew. Sabi niya, ang pananampalataya ay pagtitiwala na mangyayari. Nakuha niya ko, church. Hindi pa nangyayari, pero nananampalataya ka na mangyayari yung inaasahan mo. ヘブル書の11の1では、信仰は望んでいる事柄を保証し、目に見えないものを確信させるものであって書いてありますので、私たちは目に見えないものを確信させる、これが信仰なんです。 Church, ang pananampalataya hindi bukas. 信仰は明日信仰のとではないですね。 Ang pananampalataya hindi sa sunod na araw. そして翌日とかまた今度信仰を持つではないんです。 Ang pananampalataya ngayon. 今こそ信仰を持つ時なんです。 Amen, church? 雨ですか？ And the book of, according to the book of Hebrew, chapter 11, の11で verse は、 1, ang pananampalataya 信仰は ay alin? Katiyakan. 保証なんですね。 Ang pananampalataya ay katiyakan tungkol sa lahat ng bagay. So kayong lahat ng bagay, mayroong katiyakan. Sabi ng sumulat ng Hebrew, ang pananampalataya, ito yung kasiguraduhan ng lahat ng bagay. Hindi mo kaya, pero maniwala ka, kaya ng God yung hindi mo kaya. 自分ができないもの、今目には見えないけれども、自分ではどうしようもないこと、でもそれは神様によって神様が保証してくれるんだということを思うことが信仰なんです。 Ang pananampalataya ay paniniwala sa Diyos. Wala pa sa'yo, pero naniniwala ka na yung bagay na hiningi mo, kaya ibigay ng Diyos. 自分ではつかめないものだとしても、でもイエス・キリストがいるならば不可能なのではないと、本当にイエス・キリストを通して全てができるということを思うことが信仰なんです。 Ang pananampalataya ay paniniwala
sa mga bagay na hindi mo nakikita, pero nakikita ng Diyos. あなたには目に見えないけれども、確実にそれは神様によって見えていると確信させることが信仰なんです。 Ito yung sinasabi ko madalas. よく私は話をしていますが、 Kung kaya mo gawin isang bagay, huwag mo na ipagpipray, kaya mo naman. 皆さんが自分の力で努力でできることはお祈りをする必要はないでしょう。 Ang totoong pananampalataya na naniwala ka sa Diyos dahil hindi mo kaya, siya lang yung solusyon ng problema ito at ng bigat na dinadala mo. 皆さんの思い煩いやこの辛いこと、悩み、自分ではもうどうすることもないお手上げの状態の時にこそ、私たちはでも神様は神様だから、本当にこれは神様によって不可能がないから解決して助けてくださると思うことが信仰なんです。 Ang pananampalataya ay kasiguraduhan ng lahat ng bagay. Amen? そして全てを保証してくださるという信仰なんですね。 Sabi ng Hebrews chapter 11 verse 1, ang pananampalataya ay katiyakan ng lahat ng bagay. 信仰は望んでいる事柄を保証し、目に見えないものを確信させるものです。 So yung pananampalataya kaloob ng Diyos, amen? だからこの保証っていう、この確信っていうのは神様からのものなんです。 Amen, church? So ngayon, pagdating yan, pag binasa niya sa verse 6, natuloy na dyan din sa verse 1, nakalagay doon, ang Diyos hindi natutuwa at hindi nalulugod sa tao na walang pananampalataya. そしてヘブルの11の6では、信仰がなくては神に喜ばれることはできません。 So why, church? なぜですか？ Dahil una ang pananampalataya, katiyakan. Bakit ibinigay ng Diyos yung pananampalataya? Naniwala tayo kay Jesus Christ dahil nagkaroon tayo ng pananampalataya at yung pananampalataya ito ay mula sa Diyos, hindi mula sa iyo. そうなんですね。だからこそ信仰を持てるっていうのは、イエス・キリストを受け入れて、もうそれが最初の段階の鍵としてイエス・キリストを通してイエス・キリストを信じているからこそこの信仰が持てるんです。 So, dalawang bagay sa verse na ito, sa verse 1. Una, ang pananampalataya, katiyakan ng lahat ng bagay. そしてもう一度ヘブル書の11では保証をするものです。 And then sa sunod, ang Diyos, nalulugod siya sa tao may pananampalataya. そして6節では Nalulugan ng Diyos ang tao may pananampalataya sa Kanya. 信仰がなければ私たちは神様に喜ばれることはできないと。 Amen, church? So, paano ba pastor ang pananampalataya? Kasi pastor, dami ko pinagpipray, tapos hindi nangyayari. Kung ang pananampalataya ay katiyakan ng lahat ng bagay, bakit marami ako pinagpipray na hindi nangyari? でもルイ牧師、何が保証ですか？僕ここ何年もお祈りをしてきたけれども何も実っていません。 Sabi ni Paul, o sabi ng Hebrew, ang pananampalataya kasiguraduhan. Ang hirap mo gumawa ng isang bagay na hindi sigurado yung sweldo na yung pinagtrabahoan. Amen, church? Kaya nga, marami nag-a-apply ng trabaho. Ang unang tinatanong sa tantosya, magkano per hour? 例えばみんなも仕事をするときも時給いくらではっきり分かってから仕事をできますよね。ちゃんと確信して保証して契約をして、よっしゃ、じゃあこういう約束だから頑張るよと。 Hindi issue kagad ano yung trabaho, kundi ang unang itanong, magkano yung sweldo? で仕事は何ですかよりも時給は何ですかの方が先に質問としてきますね。 Tama ba mali? 合ってますか私は。 Kasi bakit? Mamaya, sweldo mo 1 to, pinasukan mo 1-1, talo ka. So kailangan, bago mo gawin isang bagay, alamin mo kung magkano yung per hour mo. 1200という約束なのに1100円だったとか、そういうことがないように自分はちゃんと保証してもらってから仕事に臨むわけですね。 Pero sabi ni Pablo, o ng Hebrew, kasi hindi ba talaga, hanggang ngayon pinagtatalunan pa ng mga scholar ito kung sino may sulat ng Hebrew. Pero marami may nagsasabi na si Pablo, ang iba ay wala pa may masasabi. Kaya dahil wala may nasasabi ang Bible, wala din tayo masasabi kung sino ang sumulat ng Hebrew. Ang mahalaga, may book of Hebrew. 今ヘブル書を誰が書いたかと、今いろんな聖書研究者がいまだにいやパウロだ、いや違うとまだ研究なされているわけなんですけども、でも私たちはそこで議論することよりもただ大事なことはヘブル書が与えられたということなんですね。 So, ang pananampalataya, katiyakan ng lahat ng bagay. Pangalawa, pag binasa niyo sa verse 6, no? Ang God natutuwa siya sa tao may pananampalataya. だからヘブル書の11、信仰は保証であって確信であって、そして神に喜ばれることがということが書いてあります。
Ito po yung panampalataya. 信仰は Alam ko may God na gagawa dito. Pero kahit hindi ako pakinggan ng Diyos, pinagpipray ko, hindi magbabago ang tayo ko at panampalataya ko sa Diyos ko. 私は今こう願っていることが神様によって実現されるとはちゃんと確信して保証して祈っています。しかしもし神様がこれをに答えなくてしても、私は神様に信頼をしているから、私は神様から離れることはありませんと。 Ang pananampalataya may katiyakan. Ang pananampalataya ay natutuwa ang Diyos. Pero dahil sa pananampalataya ko, kahit hindi ako pakinggan ng God, hindi magbabago yung pananampalataya ko sa Diyos ko. 大事なことは神様にちゃんと信仰を持って保証してもらっていることを確信できることなんですけれども、でもたとえあなた方は一番最初に信仰を持ったのは自分の願いや思いではなくてイエス・キリストではありませんか。だからこそたとえ神様が私の願いを聞き入れなかったとしても、私のこの信仰はこの神様にはあってこれは変わらないというのが本当の信仰なんです。 Every time na may pinagpipray tayo at ginawa ng Diyos, natutuwa ang God at natutuwa tayo. お祈りをして神様に聞かれたならば喜びます。 Pag mayroon ka pinagpipray at ang God gumawa, natutuwa tayo kasi ang pananampalataya mo nagkatotoo at ginawa ng Diyos. お祈りをして神様がこれを成し遂げてくださって神様もきっとあなたも喜んでいることでしょう。 Paano ko yung pananampalataya mo hindi nagkatotoo bagkos yung nangyari sa iyo? Baliktad sa inasahan mo, ano yung pananampalataya mo? でもあなたが願っていることが実現せずに反対のことができたらどう対応しますか。 Sabi ko sa Panginoon, kumpiyansa ako. 私はちゃんと自信を持っています。 Pinahawakan ko yung mga promises ng God at lalo hinawakan ko yung Psalms 91. そして特に詩篇の91、私はこれを握りしめて人生を歩んでいます。 Na sinabi ng sumulat ng aklat ng isang salmista sa chapter 91 na sinabi niya doon na anuman dumating, anuman mga salot dumating, hindi ka maaano. So pinanghawakan ko yon. Ang ganda ng mga promises doon, ang mga salitang sinasabi ng sumulat ng Psalms 91, beginning verses 1, pababa, mahaba siya. So ang ganda ng sinasabi niya, no, sabi niya, lulukuban kita, iingatan, ganito, 1,000 man ang bumagsak, isang mabubuwal, 10,000 man ang matumba sa iyong harapan, ikaw hindi. So, Lord, sabi ko ng palataya ko, itong pandemic na ito ay walang kapatiran at maging kami walang mabiktima ng COVID na ito. 私は詩篇91編を自分の本当に約束の証として握りしめて、この特に生きた書き方の隠れ場に住む伝道者の陰に宿るとか、1000人があなたの傍らに万人があなたの右手に離れて私は近づくればあなたに近づかないという言葉を私は信じて、コロナの中でも私たちはかからないと信じています。 So, sorry kung bakit na-mention ba natin yung COVID kagabi, napag-usapan din namin yung COVID kagabi. Kasi ang active ngayon na COVID sa Japan, ayun doon sa isang site na yun ay 1,85,585. 今185万の人が今かかっていますから、日本では。 So, ganun na sa kadami. So, nung time yun, sabi ko, Lord, ito yung pinanghawakan kong verse na sabi mo, walang anumang salot na rating sa amin. So, yung virus ay part ng salot eh. Pero mo, nagkaroon ng pandemic kasi salot ito, buong mundo. Sabi ko, Lord, hahawakan ko na ng palataya ko, walang kapatiran, maging pamilya ko, ay hindi kami dadapuan nito. 今この18万に達したこの陽性者なんですけれども、私がいや、私たちのキリスト教のこの仲間たち親だし、そして私の家族にはかかないことによかかないことを信仰を持って祈ってますと。 Kalipas ng ilang buwan, 数ヶ月経ちました。 dinapuan, hindi lang ako kundi akong buong pamilya. 私どころか私の家族全員がかかってしまったんです。 Pero yung panampalataya ko sa God, hindi kami dadapuan nito dahil promise ng God. でも私は私の信仰は神様が私にこの疫病から守ってくれる、救い出してくれるという約束を信じていたんですが、 So pwede ako magtanong sa God, そこで神様に質問を投げかけるとても良かったかもしれません。 pwede niyo ako husgahan. 皆さんもなんで先生、約束が違うじゃないかと。 Pastor ko ang protection ng God sa iyo,
Bakit nahawak kayo ng pamilya mo? 疫病から守ってくださるって言ってたのになんでですかと。 Bakit pa maraming pastor ang namatay dahil sa COVID na ito? このコロナで多くの牧師が亡くなったことも聞いてますよと。 Alam niyo, ang COVID hindi mula sa God. コロナは神様からのものではないと私は聞いています。 Kung dumating sa pamilya ko, pinahintulutan man ng God, hindi para patayin kami, kundi turuan kami kung paano ang totoong paniniwala sa Diyos. もしこのコロナが私たちの家族に襲ってきたならば、私たちを傷つけるんではなく、こういう時こそ神様に信仰を持つ大事な時だということを私は知りました。 Ang pananampalataya ay katiyakan. Paano kung baliktad yung inaasahan mo doon sa pinaniwalaan mo? 信仰は保証してくれる、確信してくれるものなんですけれども、でももし違ったことが自分に起こったならばどうでしょう。 Iba yung inaasahan ko, iba yung dinidesire ko, iba yung dumating sa buhay ko. Pero alam niyo, nung panahon na magkaroon kami ng COVID, lalo ko na-realize na ang totoong pananampalataya, hindi ako naniwala dahil hanggang tumutugon sa pangailangan ko at sa mga prayer ko. Kundi yung pananampalataya ko sa Diyos ay hindi magbabago dahil anumang dumating sa buhay ko, yung God ko, naniniwala ko na ang God ko mabuti at mapagmahal na Diyos. そして私は本当にこの自分の信仰と自分の思っていたこと、ずっと祈りをしてきたこと、まさに逆のことが起こったんですね。本当に私が全員かかってしまった。でも私はその中でも変わらない私の信仰というのは、私の願い通りに神様が働くではなくて、私を愛して本当に愛してくださって守ってくださって保証してくださるのは本当に神様であるっていうことを、私はさらにその一つのことに私は集中をして信仰を置きました。 May ilang bagay na ako iniisip nung time na yun. 確かにいくつのことを考えましたが、 Sabi ko, Lord, 神様、 hindi mo hayaan na mawala ako. でも私もどうかこの世からどうか取らないでくださいと。 Pangalawa, Lord, kung panahon ko na mawala ako, salamat dahil babalik na ako sa iyo. でももしこのコロナにかかって万が一悪化していくならば、それもありがとう。だってあなたのところにも戻れるから。 14 days kami naka-quarantine. Umahigit ako ng 14 days kasi nung time na yun, nagpahinga pa ako ng halos 1 linggo pa. Pero alam niyo, isa sa pinasalamatan ko sa Panginoon, every Saturday and Sunday, hindi ako pwede na magpapabaya. Kailangan ko pa rin mag-aral sa salita ng Diyos. Kahit hirap ako magsalita, kahit hirap ako huminga, kailangan ko mag-aral, kailangan ko mangaral, kailangan ko mag-preach every Saturday, every Sunday. Kasi alam ko na one day, babalik ako sa God at hindi magbabago yung panampalataya ko na ang God ko mabuti at mapagmahal na Diyos. それで私はきっとその時本当にこのコロナにかかって辛かったんですけれども、でも私はそれがあるから言い訳にはできないということをしていたんです。そういう時こそ土曜日でも日曜日でも変わらず御言葉を勉強して、もちろん仕事は休んだんですけれども御言葉を学んで、それでも土曜日日曜日やっぱり欠かすことなく普段通りにできた。それは私がこれができるのは神様によって保証されているという確信があって、信仰があったからできたことなんです。 Amen, church. Meron akong isang kwento tungkol sa isang batang nalaglag ito sa isang mataas na building. O 5 palapag na building. ある男の子が5階のところから落ちてしまった話をします。 Nung malaglag siya mula sa 5 palapag, sumabit sa 3rd floor. 5階から落ちて3階で引っかかりました。 At nakakabit siya ng ganun. 彼は3階でずっと必死に捕まっていて、 Dumating yung mga magre-rescue sa kanya, naglatag ng apong na kahit bumagsak siya o ng net doon para pag nasalo siya, hindi siya namamatay o masaktan gaano. 助け人たちが来て下にネットを引いて、もし落下したとしても痛みを伴わないようにしたんですね。 Yung daming tao nandoon, pati ang mag-rescue ay sumisigaw, Boy! Bitaw ka na para di ka na mahirapan. 3階で捕まっていた彼に対してもう大丈夫だよ、もう降りてきな、もう大丈夫だって、もう大変でしょうと、もう話していいよと。 Sagot ng bata, ayoko ho! いや、話しません。
Bumitaw ka na sapagkat hindi ka namin pababayaan, sabi ng mga nag-rescue sa kanya. 大丈夫、ちゃんと私が受け止めるからと。 Umiiyak yung bata at hirap na hirap sa kapagsabit o pagkapit na hindi sa malaglag. Pilit siyang pinapabitaw pero ayaw niya magbitaw. 3階で必死に捕まっても力が本当にもう途切れるぐらい捕まっていたけれども彼は離そうとしなかったんですね。 Pamaya kunti isang lalaki ang sumigaw mula sa isang malayo dahil maraming tao na sa unahan そしてある男の人が大声を出して at ginamit ang kanyang pangalan. 名前を呼んだんですね。 Albert, bitaw! アルバートさん、話しなさいと。 Nung narinig ito ng batang si Albert, アルバートさんはそれを聞いて bumitaw siya. 手を離したんです。 Nilapitan siya ng mga reporter at sinabi sa kanya, bakit isang salita lang ng taong sumigaw sa iyo, bakit ka bumitaw? 報道陣がやってきて、あれだけみんな言ってたのに聞かなかったお前がなんであの人の一言であなたは話したんだと。 Sabi niya, napapagod ka na ba? もう疲れたからやったのかと。 Sagot ng bata, hindi ho. いや違いますと。 Hindi ko man nakita yung sumigaw kung sino siya, pero alam ko, boses yun ng aking ama. 私は確かに彼が誰かの分かその見てないので声だけで、ね、聞こえたんだけれどもでも確かにあれは私の父だってことは私は分かったんです。 Sabi niya, ang ibig ko sabihin, hindi mo alam kung sino, dahil ang daming tao, pero nalaman mo yung boses na sumisigaw ay tatay mo, kumpiyansa ka at nagbitaw ka. Sabi niya, alam ko ho, na yung tatay ko mabuti. そしてこんなに大勢の人がいてもう多くの人がうるさい中で唯一声を出したのがあなたのお父さんということが分かったんだねと。はい。そして私が分かってたのはそのお父さんが話しなさいと話していいからって言った時に私は彼を信じているからすぐに手放せたんですねと。 Sabi ng mga reporter, bakit hindi ka bumitaw? Dahil ang dami naman sumisigaw sa iyo at may mga hawak na lambat para saluin ka. Bakit hindi ka? Sagot ng bata. Alam niyo kung bakit hindi ko nagbitaw? Kasi hindi ko po sigurado yung may hawak ng lambat kung hahawakan nila ito. 多くの人が「いやもう降りてきなさいもう降りて大丈夫大丈夫大丈夫」と何回も何分前から言ったのにいやでも私は彼らがどこまで信頼できるかは分からなかったんですと。 Pero nung narinig ko yung sigaw ng tatay ko, bumitaw po ako kasi alam ko hindi ako matanggap ng tatay ko at hindi ako pabayaan ng tatay ko. Mamamatay at mapapahamak ako kasi ang tatay ko mapagmahal at mahal ako. でも私の父の一声で私が手放せたのは私の父の愛を信じていますしそれも本当に証明してきたし父が私を愛しているっていうことを私は本当に誰よりもしているからすぐに手放すことができたんです。 Church, hindi man sumang-ayon ang God minsan sa pinagpipray mo, pero lagi mong tandaan na yung God mo ay mabuti at mapagmahal na Diyos. だから今日皆さんにお伝えしたいのが時には神様はあなたの願い通り 100% 聞かれないすぐに聞かれないかもしれない皆さんが思っている通りに動かないかもしれないしかし神様がどれだけあなたを愛しているかこれだけについてはどうか疑わないでください。 Amen, Church? アーメンですか？ Nung sa time noon na madilim yung area ng buhay ko, nung nagka-COVID kami, yung buhay ko puno ng pag-asa. Bakit? Sabi ko, matatapos na lahat ng paghihirap ko. Maranasan ko na yung kapahingahan na walang katapusan. 実は私も本当に体力的に本当にこの精神的にもこのコロナにかかって辛かったんです。本当に辛かったんだけれどもその一方でももしこれで亡くなったらもう終わりだもう全ての辛い日々からはもう父のところに行くんだというそのなんていうかねその安らぎがあったんですよ。何かなっても。 Sabi ko, kung mawala kami, Lord, huwag yung asawa ko, huwag yung mga anak ko. Kung ako na pahingahin mo, hanggang ko na. でもまだ奥さんはやめて子供はやめてください。でも私はもういつでも行く準備はできてますよと。 Pero alam ko ho, na magtagumpay kami dahil alam ko na ang Diyos ko mabuti. でも神様の目的が私を愛しているからいいか強い方だから私はそれでもあなたに確信をして癒してくれることを信じますと。 May mga bagay na pinagpipray natin
nataliwas doon sa inaasahan natin, yung pinagpipray mo na isang bagay at nanampalataya ka, pero yung nangyayari sa'yo, baliktad sa inaasahan mo. 時には自分の思い通り、願い通り、本当にお祈り通りにはならないことがありますよね。 Nangyari ito sa buhay ng magkaibigan sa Shadrach, Meshach at Abednego. そしてこのサンラッピさん、片目3人の友人の中でもそれが起こったんですね。 At tiwag ko na yung one verse na ito, in verse 18, Daniel chapter 3. ダニエル書の3章ですね。 Nagpatayo dyan si King Nabucodonosor na isang malaking rebulto. Ipinagutos siya sa lahat ng nasasakupan na lahat ng tao ay dayuhan man o mga bihag man ay dapat lumuhod at sumamba sa rebultong itinayo ng haring ito. この王様が建てたこの偶像に対して全員が誰でも礼拝をするという命令を下したんです。 At ang kasunduan po nilang ito, ang sino man hindi yumuko, hindi sumamba, ay ano gawin ng hari? そしてこの通りにしない人はどんなことをするって言ってましたか？ Anong gagawin ng hari? Ha? Ihagis sa pugon. そしてこの火の中に入れるってことだったんですね。 So yun yung usapan. Pag hindi sumamba, itapon sa pugon. そして火の中に投げ込まれるっていう命令が下されたんですね。 Alam nyo, ito yung kasunduan. Tingnan nyo po yung tayo ng tatlong tao ito. Okay, pakibasa niyo verse 18. 読んでください。3の18。しかし、もしそうでなくても、行為をご承知ください。私たちはあなたの神々に仕えず、あなたがかけた金の像を拝むこともしませんと。 Church, itong dapat nating tandaan. Ang pananampalataya ay katiyakan ng lahat ng bagay. At ang Diyos natutuwa sa tao may pananampalataya. Pero, yung reality nito, sa panahon kung ang Diyos hindi tumugon sa inaasahan mo. ここでこのシャデラク、メシャク、アベデネゴ、そしてこのネブカデザルネ王にのこの願い、この命令に彼らは背いたわけなんですね。そしてでもこういう時こそ彼らも神様に本当の信仰であることを証明できる時でもあったんです。 Hindi ba magbabago yung pananampalataya mo sa Diyos kung ang God hindi tumugon doon sa pinagpipray mo? 皆さんのお祈りをしていますが、もし神様があなたのお祈り通りにならなかったとしたらどうでしょうか。 Bilang tao normal sa atin na minsan, Lord, ibinuhos ko yung pananampalataya ko, pero taliwas yung inaasahan ko, ito nangyari. Tingnan niyo sa yung mga kaibigan itong tatlong ito. Okay? So sabi doon, sasamba at itatapon na hindi sumamba. Sabi ng tatlong ito, mahal na hari, wala kaming tutol dyan. Pero, hindi kami sasamba. Tugunin man kami ng Diyos o hindi, hindi magbabago ang aming paniniwala sa Kanya. 彼らは、この3人はネブカデザル王に言いましたと。私はこのことについてあなたの答えする必要はありません。もしそうなければ私たちの使える神は火の燃える炉から私たちを救い出すことができますと。 So yung desire ng tatlong ito, nangyari ba hindi? 3人はお祈りをしたんですけれどどうなりましたか？ Church, pag binasa niyo mula sa 19 pababa, nangyari ba yung inaasahan nila na hindi sila matapon sa pugon? 彼らは火の燃える炉から Nangyari o hindi? 救い出してくれると信仰を持ったわけなんですけれども、どうなりましたか？ Ang usapan, itapon. Pero ang sagot ng tatlong ito, tumugon na yung God namin o hindi, hindi magbabago yung tayo namin sa Diyos at paniniwala namin sa Kanya. そして彼らの信仰はどうだったでしょうか。彼らの信仰はこの火の燃える炉から私を救い出すことができる。そしてその後どうなったでしょうか。 Ano yung sumpa? Itapon, tama? Pakinggan niyo kung maigi ha. Tumugon ba ang God doon sa desire ng tatlo? 火の燃える炉に彼らは投げ込まれましたか？どうでしょうか。 Ang God hindi tumugon. そこは聞かれなかったんですね。 Alam niyo kung bakit? なぜでしょうか。 Ano ginawa sa kanila? Tinapon. 彼らは火の燃える炉の中に投げ込まれたんですね。 Pero yung usong usapan, pag sumamba, hindi itatapon.
Pakinggan niyo po maigi ha, para hindi kayo maguluhan. Ang usapan ng hari at ng haan ng Israel at ang tatlong ito, pag hindi kayo sumamba, itatapon. Ang sagot ng tatlo, kahit hindi tumugon yung God, hindi magbabago ang aming pananampalataya sa Kanya, hindi kami yuyuko dyan. これは神々に彼らが使えれば進まなかったんですけれども、でも彼らはまずは神が私たちのをあなたの手から救い出します。しかしもしそうでなくても王よご承知ください。私たちはあなたの神々に仕えず、あなたが建てた金の像を拝むことはしません。 Hindi tumugon ng God. 神様はこの言葉通り彼らを炉から救い出さなかったんですね。 So, Pastor, bakit? Pagdating nyo ng bahay, basahin na na. Wala na hindi bababa. そして19節以降を読んでいただけると分かりますが、 Hinagi sila, saan? Sa nablagablag na pugon. 火の燃える炉に彼らは投げ込まれたんですね。 At yung pagbagsak nila doon, yung usapan, ilalaglag, hindi tumugon yung God, pero hindi nagbago yung pananampalataya nila sa God. 彼らはそれでもお祈りをしたんだけれども、信仰を持ったんだけれども、火の燃える炉の中に落ち込まれたんですね。 Sabi ng tatlo ito, wala kami total, verse 17, pag binasa, wala kami total dyan, mahal na. Pero hindi kami magbabago sa ang paniniwala sa Diyos. Hindi kami yuyuko dyan. 彼らは本当にこの信仰ですよね。神々に使えません。神様がもし私たちを救い出すなかったとしても、あなたが建てた金の像を拝むことはしませんと。 Ito yung mamangha at church. ここが私のびっくりしたところなんですが、 Minsan ito yung inaasahan mo, hindi mo tumugon ang God, kasi ang God, mahigit na mas magandang plano kaysa plano mo. あなたはこれがもう完璧な最高なシナリオと思ってお祈りをするわけなんですけれども、いや実は神様が皆さんの願いに聞かなかった時はさらに別のもっと一段階素晴らしい計画があるってことを信じてください。 Pwede ka magtampo sa God, pwede ka masaktan sa God, pero alam ng God kung ano ang mas maganda at mas magandang plano sa iyo. Nalala ko yung testimony of sister. 一瞬にはなんで神様私がこうやってほしいとこんなシナリオで思い描いていたのに、なんで神様は私の願い通りお祈り通りにしてくださらなかったのかと思う時があります。 Nalala yung testimony ni Ate Ding nakarang Sunday? ビンさんの青春の証を覚えていますか？ Natandaan niyo pa? 覚えていますか？ Ilang beses na nagpa-strip 何 sa 回彼女 Pilipinas? はフィリピンに陽性にかかりましたか？ Normal lang ba sa masaktan? 普通ですよ Normal. ね。 Normal magtanong siya? Normal. 2回も陽性にかかって2回も同じ帰るタイミングで Nanampalataya ba sa o hindi? Nanampalataya. Bakit baliktad din yung nangyari? Kasi may plano ang God, higit na mabuti sa plano niya. Alam niyo kung bakit? Yung kapatid namin na lalaki na hindi nakakilala sa Diyos, nakakilala sa God dahil sa pag-iwan niya dahil sa COVID. 彼女は2回早くも日本に帰りたいと思っていながらも、まさかいつも空港で2回も陽性になってしまって結局帰れなくて、でも彼女は信仰を捨てましたか？捨てませんでしたよね。それでも辛いながらも泣きじゃくりながらも信仰を持っていた結果、なんと唯一家族の中で神様を知らなかった弟が兄弟が神様を受け入れることがその時にできたんですね。 Nasaktan mo na si Ate Bing. Nasaktan niya ba Ate Bing noon? ビンさん辛かったですか？陽性に何回もかかってしまって。 Nasaktan siya normal sa tao. そりゃ泣きじゃくって辛かったでしょうね。 Pero walang kasing saya nung yung kuya nila tumanggap at nagbalik loob sa Diyos. でも兄が神様のことを知って受け入れた時、それ以上の喜び、それ泣いたこと以上にきっと素晴らしい喜びを神様にビンさんに与えてくださったのは間違いはないでしょう。 Our church, アーメンですか？ naintindihan niyo ako? 私の言っていることが理解できますか？ Magbabago yung pananampalataya mo, pero hindi magbabago ang pagmamahal ng Diyos sa'yo. 一瞬私たちは信仰が揺らぎてしまって一瞬聞かれなかったと本当に泣くことがあります。悲しむ時がありますが、でもあなたは信仰を捨てることがしたいならば必ず神様の本当の偉大さを知ることができるタイミングでもあるんですね。 Amen? アーメンですか？ So, ang pananampalataya, kasiguraduhan lahat ng bagay. Bakit? Alam mo, may God na gagawa doon sa pinagpipray mo.
だから皆さんが願っていることを神様は聞いてくださる。 100% 私の思いで神様が命令できるというような思いではなく、いや、私が思っている、私が自分でしている以上に神様に素晴らしい計画があることを皆さんに信仰を持って確信してほしいんですね。 Ang ginawa nito, nilaglag yung tatlong magkaibigan. この3人は火の燃える炉の中に打ち込む。 Pagbagsak sa pugon, そして打ち込むときに nagulat yung hari sapagkat tatlo lang ang binagsak niya o nilaglag niya. Sabi niya, bakit apat na sila? ここで彼らはこの炉の中に投げ込まれたときはちゃんと縛られて、そして3人なんですけれども、見たらなんと4人の姿が見えたんですね。 At ang sabi ng hari, tila bagay yung isa parang Diyos. そしてしかも彼らは何の害も受けていない第4の者の姿は神々の子のようだと王様ご自身が言われたんですね。 Kami ho, pag binasa niyo po yung chapter na ito, sumigaw ang hari at sinabi, ipinag-uutos ko sa kahariang ito na walang sasamba kanino mang Diyos maliban sa Diyos ng tatlong ito. そしてなんとここの時に大きな変化点になるんですけれども、この王がこの3人のその3人のシャデラク、メシアク、アベデに言ったんですね。すぐに出てきなさいと。そして彼らは出てきて、それからこの3人が仕える神様以外に拝むことを禁じると言われたんですね。 Dahil sa pananampalataya ng tatlong ito na hindi nag-give up hanggang sa huli, hanggang sinamahan sila at binaliktad ng Diyos ang sitwasyon. Yung mga taong nagpaplanong magpatay sa kanila, sila yung namatay. Yung hari na walang God na kakilala sa tunay na God. ここ皆さんには今日は本当にこれをしっかりと実践してほしいところなんですね。彼らは信仰があった。確かに信仰があって願っていた。お祈りをしていた。けれどもその中に炉の中に投げ込まれた。しかし神様にはさらに良いご計画があって、この彼らのこの変わらない不動の信仰によってなんと彼らを殺そうとしていた王の心が変わって神様が崇められた。その事実がここではあるんですね。 Eh, sabi ni Pablo, doon sa chapter 13, magkaroon man ako ng ganito klase panampalataya na maging ang bundok kaya kong palipatin kung wala akong pag-ibig o naging kabuluhan. そして先ほどのパウロの言葉に戻りますが、たとえ私が威厳を話せたとしても、たとえ山を動かすことの信仰があったとしても、愛がなければ価値がありません。 Gaano bang kalaki yung pananampalataya natin, ang pinakamahalaga pa rin yung love mula sa God. 信仰は素晴らしいことです。しかしその信仰でさえも愛がなければ値打ちがないっていうのが今日の御言葉です。 So, hindi nagtugon ang God, pero ang God hindi nagpapabaya. だから時には神様は私たちの願いを聞かれないけれども、私たちをほっとく神様ではないということを今日は覚えてください。 May pinagpipray ka isang bagay, hindi tumugon ang God, kasi mas may magandang bagay ang God na nakalaan sa iyo. もし皆さんがお祈りをしてこれがいいこれがいいとお祈りしたとしても別のことが自分に起こったらそれは皆さんが嘆くんではなくて怒るんではなくて神様はさらに素晴らしい計画があることを信じて喜ぶべきなんです。 Hindi dahil hindi siya tumugon sa iyo, ini-snub ka na niya, hindi siya tumugon dun sa gusto mo kasi mas may maganda siyang plano na mas mabuti para sa iyo. あなたの願いは聞きれなかったけれども、でもあなたが知っている以上に神様は素晴らしい計画があるんですね。 Ito po yung iwanan ko sa inyo about sa pananampalataya. 今日は信仰によってっていう話をしましたが、 Hindi man ho tumugon ang God sa dinidesire ng puso nyo. Huwag kayo sumuko at huwag mabago ang pananampalataya nyo na ang Diyos mo mabuti at mapagmahal ng Diyos. あなたがこれが欲しいとずっとお祈りをして信仰を持ってお祈りをしていても神様がそれを聞かなかった場合は神様がどれだけあなたを愛しているかあなたがどれほど思ってどれだけ見ているかっていうことだけは皆さんはそこには信仰をなくすことなく神様の愛をずっと信じていてください。 Amen, church? アメンですか？ Amen. アメン。
So, pangalawa. Actually, ito yung pag-asa kasi actually natin ako dito, no? Pagdating sa pag-asa, maraming mga Bible verse na tinutukoy sa about sa pag-asa. Pero gusto ko yung dalawang bagay kasi tingnan nyo, yung panampalataya na pakahalaga, ito yung susi ng lahat ng bagay. Yung pag-asa ay tumutukoy yung pag-asa, pwede mamaya may pag-asa. Ang pag-asa ay tumutukoy siya bukas o makalawa. So yung pag-asa ito, ibig sabihin, ito ba yung nangyayari sa buhay ko? May pag-asa ko ako na ang God gagawa pa rin sa huling minuto. 先ほどお見せしましたよね。信仰はいつも持つべきですか？今でしょうと。本当に今こそ信仰を持つべきと話をしました。でも希望はどこについての希望ですか？今目に見えない明日、明後日、あなたの将来、そこにあなたは希望を持つんですね。Church, hindi niyo ba alam kung gaano kalaki ang pag-asa na ito? Ang isang tao pag wala na ng pag-asa sa buhay, wala nang kwenta lahat ng bagay. 人間は希望をなくすと何もかも嫌になってしまいます。 Amen? アメンですか？ Pag ang pag-asa na wala sa iyo, magkaroon ka na at wala ka ng interes sa mga gusto mo sa buhay kasi wala ng pag-asa sa buhay. 信仰がなくなればもう何にもかも意欲もなくなってしまうものなんですね。 Ang pag-asa, ito yung nagtutulak sa iyo, ito yung nagpipilit sa iyo, anak, may pag-asa dahil may God. 神様がいるから希望を持ち続けなさいっていうことなんです。 Our church. So, kay Sister Bianca, Brother Sinchang, Sister Mais, may pag-asa. Dan may God. ビアンカさんもそのマイさんもそうですけれども、でも希望があるんです。 Our church. Amen. So, puri pa yun. Pagsahin natin, yung sasabi ng Romans 15:13. ローマ書の15の13。 Okay, start!どうか望みの神があなた方を信仰によるすべての喜びをと平和を持って満たし、聖霊の力によって望みにあふれさせてくださいますように。 So, saan galing yung pag-asa? どこから望み、この希望が来ますか？ Sa God. 神様ですね。望みの神がと。 Ang pag-asa, pag may pag-asa, may ano? 希望があったら何がありますか？ Pag may pag-asa, may paglaom. Okay. So, pag may pag-asa, may magbabalita tungkol sa nangyayari sa kalikasan. Pag may pag-asa, ito yung magbibigay sa iyo ng saya. ここでは希望があると私には喜びをもたらしてくださるとか、もたらしてくれると書いてありますね。 Asawa ko 10 years ko pinag-pray. 私は奥さんの片目に10年間お祈りをしてきました。 5 years ko pinag-pray. 5年間祈ってTapos sinagot niya ako after 5 years. 5年後にやっと私たちは付き合ったんです。 5 years ko nagantay para magpakasal. 5年また5年付き合って結婚し So た。 total 10 years. だから10年この奥さんのために私を捧げたんですね。 Bakit ako tumagal? なんで10年持ったんですか？ Kasi may pag-asa. でも希望があったんです、私には。 Amen. ね、 Alam niyo yung problema namin doon, nagkaroon ng problema kung hindi niyo ho nakalimutan. Ano ho yung gumimbal sa mundo ng 2000? 2000年覚えてますか？何が起こりましたか？2000年。 Ano gumimbal doon sa mundo? Noong year 2000? Nagkaroon ng White Talkie shutdown. ね、この2000年のパソコンのね、覚えてますか？ Yung pagbagsak ng mga White Talkie mga sa computer. So sabi nung pagbagsak yung ekonomiya ng Amerika. ね、Y2K の Tapos di ko 問題があって、すべての経済が ipagpag-iba yung muna sa 21 na lang kayo. Kasi shutdown yan, malakas yung so natin sa mahina yung dollar. Sagot ko sa kanya, kahit ako umagsak yung US dollar, wala ko akong dollar, wala akong siya. 誰かがもうやめなよ、まあ2000年にはこういう時期だから2021年に結婚した方がいいんじゃないか、ドルも、ね、安くなるしと。私はそもそもお金もなかったのでそんなの関係なかったんですけど。 Tapos kumalat yung balita. そして
でそのニュース na yung pagbagsak yung Y2K shutdown na yon ay pagkawasak daw ng mundo at pagdating na ni Jesus Christ. そして多くのクリスチャンの間でもここがもう神様が到来されるという時にもなったんです。 Narinig niyo yun dati? 覚えてますかそのニュース。 Alam niyo ko yung hindi nakakarinig yan, hindi nakakarinig yung mga balita dati yun. Alam ko kung anong pinagtabalahan yung Maria Clara. ちょうどテレビのシリーズでも有名なマリア・カラーのシリーズがあった時なんで、皆さん覚えてなかったらそのことに夢中だったかもしれませんね。 So may pag-asa! Kaya alam niyo yung kanta na gustong-gusto ko, ito yung kanta ginusto ko 私 talaga. は希望があったんですね。 At kahit nasa church ako, kinakanta ko ito mag-isa. 教会であっても私はいつもこの歌を口ずさんでいます。 Kunin ko na yung konti at pangin yung boses ko. 声は良くないけれ Pero ども、 pakinggan niyo ako. でも聞いてと私のこの歌を。 Nakahiga ko na sa kwarto namin sa church. 教会の部屋で私は寝 At 転 ito んで yung いて、 gusto kong kanta sa loob ng 10 years. 10年間この歌を口ずさんで待っていたんです。希望を持って。 Sabi niya, kahit tagal akong maghihintay, 何年待ったとして kahit も、 abutin pa ng panahon, どんなに長くて ang も、 panahon na magdaan, どんなに待って hindi も、 ako mapapagot, hindi mahihimlay, Kasi aking tunghayan, isang araw man, alam na may kapal. 神様はしていると。 So challenge ko kay Pastor Kim. Yan! So, ayan yung gusto kong kanta. そう私はこの希望のこの歌をね、ずっと10年間実は Nawala yung mukha ng asawa ko kasi Oksan ka, sige, may hindi sinasabi. talaga ako mahilig magkanta. Ikaw, maski Pero ako, yan yung pero gusto kong kanta Hotoni. habang inaantay ko yung 10 years. 希望がなかったんだけれども、いつかこの人は私の妻にと10年間希望を持って私を励ました歌なんです Si ね。 Sarah nag-antay sa hindi na Sarah na anak natin. Si Sarah nag-antay ng 25 years para magkaroon sa ng Isaac. ね、イサクが来るためにサラは10年間待ちましたね。 At marami pang mga lingkod ng Diyos, maging ang mga Israelite, halos 40 years sila na sa disyerto para maabot lang nila yung lupang pangako ng Diyos. 約束の地に行くのにイスラエル人は40年間の旅をしました So ね。 ito yung sabi pag-asa, sabi ng pag-asa. Sabi ng Romans 13, ang Diyos ang magbibigay sa atin ng pag-asa, ang magkakalog nawa sa inyo ng kagalakan. まあね、どうか望みの神があなた方を信仰によるすべての喜びと平安を持って満たしと書いてあります。 Pag may pag-asa ka, mayroon kang enjoyment at saya sa buhay. そうなんですね。希望が持っている限りいつでも笑顔で喜びは実はあるはずなんですね。 Kasi ang pag-asa ito ang magtutulak sa iyo, di ba? Nalala niyo si Jacob, no? Yung pinagtrabahuan niya, yung una niyang asawa si Raquel. So dapat kaya na tapos binigay si Leah. Tapos another 7 years. Pero sabi niya, ang dali lang yan dahil mahal ko yung anak mo. そしてこのヤコブもそうでしたよね。本当にラケルと最初はラケル、そしてレアにでもレアを本当に愛していたからこそ彼女は逆ですかね。待ったからこそ待ったわけなんです。その長い間。 Eh, church, ang totoong kagalakan, dapat may kasiyahan. だから皆さん、今日は喜びについても覚えてくださいね。 Habang inaantay mo, yung inaasahan mo, masaya ka. そうなんです。希望がなければ、なんと喜ぶことはできないんですね。 At hindi lamang may kagalakan, may kapayapan, hindi ka balisa, hindi ka nag-worry, hindi mo ginagawa. Alam mo na darating ang araw, may pag-asa ka, at nanampalataya ka, at yung sinampalatayaan mo, may pag-asa dahil bigay ng Diyos ito sa iyo. 自分の中で不安に駆られるかもしれません。なんでこうなってしまった、この人どうするんだろうとか、私はどうすればいいんだろうかと思うわけなんですけども、希望があるからこそ自分はこの希望があって喜びがあって平安を持って生きていくことができるんです。 Tingnan nyo, unang binigay, ano mauna? まずは Pananampalataya. 信仰です。信仰 And の then, 鍵です。 pag-asa. Tingnan nyo そ ang れ iba は希 ng 望です gawa. ね。 Okay, sorry. Sa pananalig, upang sumagana kayo sa So yung pananampalataya, ito yung magbibigay sa iyo ng punong-puno ng pag-asa. そうなんですね。だから聖霊の力によってこの信仰による望みにあふれさせてくださいますように。
Ang church, so sa pamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, tatalo na tayo dyan para bilisan ko na pangatlo pag-ibig. そして3つ目が愛ですね。 Ito na yung panghuli. 今日の最後の歌詞となりますが、 Pero sa panghuling ito, dito tayo tatagal. ここが長いところです。 Pastor, minadali mo yung pangalawa, pero yung panghuli, tatagal tayo. Okay. So 1 Peter chapter 4, verse 8. 第一ペテロの Higit 4 sa lahat, 章 magmahalan kayo ng lubos, sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng maraming kasalanan. そして読み上げます。ペテロの第一のペテロ4章の8節、何よりもまず互いに熱心に愛し合いなさい。愛は多くの罪を負うからです。 Ano ba yung pag-ibig? Church, 愛はどんな力が ano yung pag-ibig? どんな力をもたらしてくれますか？ Ang pag-ibig ay tumatakip ng maraming kasalanan. Ulitin ko ha. 愛は多くの罪を負いますと。 Ulitin ko ha. At gusto ko bigyan ng linaw. Yung salitang nagtatakip ng kasalanan o ng pagtunay ng pag-ibig ay tumatakip na maraming kasalanan, hindi ibig sabihin ikokonsente mo siya. 罪を負うというのは悪いことをしている人を Hindi ibig sabihin na magbulag-bulagan ka. 悪いことに対してあなたが強要するわけではありません。 Church, lagi natin tandaan, ang church ay samahan ng mga hindi perfectong tao. でも皆さん、私たちがここにいるんだけれども、私たちはみんな不完全な人間の集まりです。 May kahinaan ako, may kahinaan si Bro Abenjo. Lahat tayo may kahinaan. 私 At も may 弱いところがあ kasalanan り na ます。 nagawa. 皆さん弱いところがありますよね。全員弱いものです。 At ito yung sinasabi ni Paul sa mga taga-Corinto, kung kayo mismo ang magkakagatan, mauubos tayo. でも弱い、あなたはここが弱いと、お互いそれをつくならば、皆さん全員いなくなりますよ。この礼拝。 At itong yung gustong-gusto ko, bakit nasabi ito ni Pedro, dahil ang salitang pag-ibig ay personalidad ni Jesus Christ mismo. 先ほども申し上げましたが、愛はイエス・キリストのご性質なんです。 Pakinggan mo ako may para maintindihan natin. Pag sinasabi ang pag-ibig ay nagtatakip na maraming kasalanan, ibig sabihin, hindi ko siya pwedeng ikonsente, hindi ko rin pwedeng bulag-bulagan, pero sabi niya, ito yung dapat kong maintindihan. Tatlong bagay gusto ko makita. Number one, absent. まずは受け入れる。彼は弱いんだ。ここ彼女は弱いところなんだと受け入れることがまず第一のステップです。 Tanggapin mo na alin. Mahina siya at mahina ka. 私も弱いところもあるし、彼も弱いんだと受け入れることなんです。 Amen, church? Naintindihan niyo ako? Okay. Para maintindihan natin. Pag i-correct ko itong kasalanan, sabi yan pa sa King Judas ng message niya, bago mo alisin yung puwing ng isang kapatid, alisin mo muna yung sa'yo. その隣人のチリの目を取る前に自分の目の針を取りなさいというメッセージがありましたが、 So sabi nito ni Pedro, ang pag-ibig, nagtatakip siya ng maraming kasalanan. Number one, kailangan mo sa i-accept, tanggap mo siya. Mahina siya at mahina ka rin. Halimbawa, palagay na lang natin siya. 多くの罪を負うと書いてあります。例えば、 Saan siya tinod na? ローナさんいらっしゃいますか？ Pag siya tinod na, nakikita mo lagi tayo ang kasalanan ni Hannah at ni Paulo, ano nangyari sa pagsasama niyo tayo? ローナさんの弱さばっかり見たら、この娘たちの家族どんな思いになりますか？ Sa araw, mag-iwalay tayo ni Hannah. もうきっと分かりますよねと。 So number one, kailangan mo accept. まずは受け入れることなん Ang です。 anak ko may kahinaan, ang ako may kahinaan. Yung katabi mo may kahinaan at may kahinaan, parehas tayo may kasalanan at may kahinaan. Pero ito yung mabuti sa Diyos. Dahil sa love ng God, tinanggap niya tayo na walang condition. 私も弱いし、この人こういうとこ弱いなと。私の息子も私の娘もこういうとこ弱いなと。でも私も弱いけど、神様の多い愛は私の弱いところも私は受け入れてくれたんだという事実ですね。 Number two is salitang understand. Naintindihan mo siya. 2つ目は理解してあげること。
Ayaw niya, pero nagagawa niya at naintindihan ko bakit nagawa niya. 本当はしたくないだけれどもそれでもやってしまった。でもなぜやってしまったのかを理解してあげる。 Number 3, 3つ目、 is pray. お祈りをしてあげる。 Hindi mo siya kaya baguhin, pero sa panalangin kaya sa baguhin ng Diyos. あなたには彼や彼女を変えられないけれども、祈りによって彼は変わると信じることなんです。 Ngayon, sabi ko, Ate Pedro, yung pag-ibig, ito yung nagbabalot ng ating maraming kahinaan. So bakit? I-apply natin sa buhay natin. Huwag natin tingnan yung iba, huwag mo tingnan yung katabi mo, tingnan mo yung sarili mo, tingnan ko yung sarili ko. Everyday, sino sa inyo walang kasalanan? ね、皆さんはよく私 Lahat tayo nagkakasala. 不満になるのは人のことばっかり出るからではありませんか。でも自分をまず見なさい。皆さんこの中で罪を犯さない者はいらっしゃいますか。いませんよね。 Lahat tayo nagkakamali. みんな罪を犯しますし罪人です。 Pero yung buti ng Diyos, でも神様の私たちの罪人であるにもかかわらず dahil yung pag-ibig ng God, 神様の私に与える愛は tinakpan niya yung ating kasalanan ng kanyang pag-ibig. この罪を覆いかぶさるほどのすごく偉大な愛なんですね。 Kaya sabi ng God, hindi ko na alalahanin ang inyong mga kasalanan. で神様は聖書で語っています。あなたの罪を私は見ないと。 Kasi yung God ng pagmahal ng Diyos. あなたの弱さを神様は見ないほどに私たちを愛してくださったんです。 Amen, church. そうですよね。 So, sunod, tingnan niyo sa sabi ng 1 chapter 8, verse 7. 来週ヨハネの8章の7節。 Tingnan niyo yung katangian ni Jesus Christ about sa law. Kasi ang tatong ito, yung pag-ibig ang manatili. So yung love na ito yung unconditional love. Yung love, sabi ni Pedro, dahil sa pag-ibig na ito, yung pag-ibig na ito yung magko-cover ng kasalanan ng kapatid mo. この愛があなた私のこのその友人とまり人の弱さを追いかぶさるんですね。 Okay, church? So tanggap ko, accept ko, naintindihan ko. Pag-pray ko. だからここでは弱いものを見つけた場合、受け入れる、理解してあげる、お祈りをしてあげるというステップを踏んでいきましょう。 Okay, church. Tingnan niyo sabi ni John, ito yung pagdala ng isang babae na nahuli ng mga parisiyo at mga eskriba na nangangano niya, no? Ginamit nila ayon sa batas ni Moses, ay ang dapat ang babae ito ay batuhin hanggang sa mamamatay. これはこのヨハネの福音書の8章っていうのはこの姦淫の場で捕らえられた女性がいてその時の法律では姦淫の現場に見つかった人は石打ちの刑に遭わなければなりませんと書いてあるんです So ね。 basahin ko sa verse 7 kasi dinala siya dahil batuhin at hatulan. この姦淫の女が石打ちにされるような時だったんです So ね。 dinala siya kay Jesus Christ. イエス・キリストの前にその女は連れられ、 Sabi sa verse 7, これ7節では sa patuloy niya pagtatanong sa kanya, tumindig siya. Sino tumindig? Si Jesus け Christ. れども彼らがこの女を問い続けてやめなかったのでイエスは身を起こし言われた。 Sinabi niya sa kanila, ang sino mang walang kasalanan sa inyo, ang siyang unang bumato sa kanya. あなた方の道で罪のない者が最初に彼女に石を投げなさい。 So yung babae ito proven na nakita na nangagawa may ginawang kasalanan, pero sabi ni Jesus Christ, dinala siya ng mga eskriba, dinala siya ng mga parisiyo para parusahan. Alam niyo, sagot ni Jesus Christ sa mga parisiyo at eskriba na ito, sino sa inyo ang hindi nagkasala ang siyang unang bumato o humatol sa kanya? 姦淫の場で捕らえられたこの一人の女性に対してみんなが石打ちに刑にされるべきこの人に対してイエス・キリストがあなた方の道で罪のない者が最初に彼女に石を投げなさい。 Pwede natin i-apply sa church. 皆さんはこれを Sa 今の bawat 時代に Christian, 当てはめるとしたら ang sino walang kasalanan ang unang bumato? この中で罪のない人が人を咎めてもいいですよ。 Church, lahat tayo nagkakamali everyday. 私は毎日罪を犯します。 Lahat tayo may kasalanan, araw-araw. 毎日毎日罪を犯しています。 Lahat tayo may mga kahinaan sa buhay. みんな自分もみんな弱いところがあります。 Pero yung love ng God, ito yung tumatakip na ating kahinaan at malayo tayo makalapit sa mabuti at mapagmahal na Diyos. でも私の神様はそんな私の罪や日々の悪いこと悪い思いを咎める神様ではなくってこの大きな愛によってそれを追い隠し私は自由にいつ
つでも神様に呼び求めることができる特権を与えました。 Tatanong tayo sa verse 11. そして11節 Kasi tinanong siya ni Jesus Christ kung may bumato. Sagot ng babae. Sinabi niya, wala. Ginoo, sabi ni Jesus. Sabi ng babae, wala. そしてこの女性に対して誰も石を投げなかった神様があなたの罪に定めるものはなかったのですかと言うと彼女は誰もいませんと言いました。 So sinabi ni Jesus sa kanya, ano sabi ni Jesus? Sabi ni Jesus Christ sa babae, mayroon ba naghatol sa iyo? Mayroon ba bumato sa iyo? Sagot niya, Ginoo, wala. 誰もあなたを罪に定めなかったですかと誰もいません。 Anong sagot ni Jesus Christ? それで神様イエス・キリストはこう言われました。 Pagmasa natin, 私もあなたの罪に定めな ay い。 hindi hahatol sa iyo. 私もあなたの罪に定めない。 Sabi ng mga tao, Scriba, Pariseo, hatulan siya. 多くの人はこの女性を石打ちの刑に、 Sagot ni Jesus, でもイエス様は ang walang kasalanan at nakakagawa ng mabuti ang unang bumato sa kanya. 彼女に石を投げる者が罪をしなかった者が先にしなさい。 Iniwan nilang babae at wala bumato sa babae kahit isa sapagkat alam nila lahat sila guilty. そしてみんな自分が罪人であることが分かったので誰もこの女性をに投げつけなかったんですね。 At tumayo si Jesus Christ at sinabi, babae, may bumato ba sa'yo? 誰もいなかったんですね。 Sagot ng babae, verse 11, wala, Ginoo. Wala. 誰もいなかったんです。 Sagot ni Jesus, kahit ako, hindi din kita hatol. Pero kaya sila niya, pumayo ka at huwag kang na magkasalang. ヨハネの8章の11節、私もあなたを罪に定めない。生きなさい。今からは決して罪を犯してはなりません。 Tinignan ko po ito yung ibig sabihin. Sabi ni Jesus Christ, ako din babae, hindi kita i-condemn, hindi kita i-judge, hindi kita parusahan, hindi kita hatulan. Pero, huwag ka nang mamuhay sa mali. 本当にこの神様もあなたが勧誘をしたことは現場で見つかってるし、明らかにあなたは罪を犯したことはみんなが分かってるけれども、私はあなたを咎めない、あなたを罰しない、その代わりもう罪から離れなさいと。 Romans 5 verse 8, ローマ書の5章の8節、 sabi ni Paul, subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. そしてローマ書の5章の8節、しかし私がまだ罪人であった時、キリストが私のために死んでくださったことにより、神は私に対するご自身の愛を明らかにしておられます。 So bakit sinabi ni Pablo sa 1 Corinthians 13:13, nanatili ang tatong ito, pag-asa, panampalataya, pag-asa, pag-ibig, ngunit higit sa lahat pag-ibig. Alam niyo kung bakit? Kasi yung pag-ibig na ito yung magiging susi ng tagumpay ng lahat ng Christian. Why? Lahat tayo nagkakasala, lahat tayo nagkakamali everyday sa buhay natin. Pwede natin i-judge yung isa, pero yung God is a loving God. God is a gracious God. Yung love ng God, ito yung nagtatakip ng kahinaan, Sister Naomi. Yung love ko, ito yung nagko-cover ng mga kahinaan ko. At every time na may kahinaan ako, may kahinaan ako, at makita ko rin kayo ng bawat isa, yung cover ng God at yung love ng God, ito yung cover sa bawat isa. Na yung God, minahal tayo, hindi tayo minahal ng Diyos nung tayo mabait pa, minahal tayo ng Diyos nung tayo makasalanan. だからこそこの罪こそが神様の存在そのものを証明できることであって、私たちもこの罪人だった時、キリストは私たちのために死んでくださった。だから私たちは先ほども言いましたが、罪があるからこそ私たちは神様の偉大さが分かって、神様がによって神様に信仰を持って進めることができるんですね。 Pwede ka magbigay, pwede ka magkaroon pa ng parataya, pero alam niyo kung pwede pinakamahirap. Ang totoong pag-ibig, nagmamahal sa isang makasalanan. Pag binasa yung Bible, ang lagi pong pinamahal ng Diyos at pinapalagan ng Diyos, yung taong makasalanan. At madalas ang hinuhatulan ng saserdote dahil sa pakipag-ayon niya at pakipagsimpatya niya sa makasalanan. Nalala sa Sakiyo. Isang Sakiyo na makasalanan, pumunta sa bahay, sabi ng mga Sadusiyo, Scriba at mga Pariseo, ang taong ito nakisama sa isang makasalanan. そうですね。ここで皆さんは
この神様の愛というのは優しいから愛するではないんです。神様はこの愛というのは私たちのような罪人であっても神様が真実の愛を捧げてくださったと同じように私たちもどんなに罪人の人たちのためにも私たちは愛すること、これが神様の私たちに伝えたい愛であって、イエス・キリストも皆さんがその先ほどでも皆さんが罪人として有名であった彼に対してイエス・キリストは彼と共にいましたよね。多くの人はその罪人と肩を並ぶイエス・キリストに対して神様をイエス・キリストを批判しました。Ulitin ko, church. Hindi dahil mahal ng Diyos sa makasalanan, mamuhay tayo sa kasalanan. Hindi ho, ayun ang ibig sabihin. でも皆さん勘違いしないでください。罪を犯している人と同じように罪を犯すってことではありません。 Dahil mahal tayo ng Diyos, dapat natin iwasan ang kasalanan. 私たちがこの神様を愛してくださっていることが分かるならば、もう罪からやめたい、罪から逃げたい、罪から離れたいというのは思うのが自然の思いでしょう。 Hindi ko hoy tinuturo na ang God mahal niya makasalanan para mamuhay tayo sa kasalanan. Ipinakita ko dito yung love ng God, minahal niya makasalanan, kaya hindi na tayo mamuhay sa kasalanan kasi minahal tayo ng Diyos nung tayo makasalanan pa. だからもう一度罪人であった私たちもその時であっても神様はもうすでに私たちを愛してくださったから今ここで神様に礼拝されることができたではありませんか。 Ano sabi ng babae ng Diyos kaya sa babae? Hindi kita hatulan, pero ano sabi niya? Pero wag mo na ulitin pa. ここで神様はこの Love kita, pero stop na! 姦淫の現場で見つかった彼女に対して私はあなたを罪定めない、しかしもう罪から離れなさい。 Sabi nyo, pag nabasa niyo 1 Corinthians na yun, 1 Peter, is ang sabi ni Pedro, loved over the multitude of sin. Pag i-apply natin sa buhay, masarap. Ibang magawaan ka nito, kasi tao likas sa tao, pag ginawan ka ng hindi maganda, gaganti ka na hindi maganda. Pero pag naintindihan mo yung love, gawan ka ng mabuti, gaganti ka ng mabuti, gawan ka ng hindi mabuti, ipagpiprayin mo na i-bless ang tao. Because love covered the multitude of sin. Why? Kasi accept mo na mahina siya katulad mo. Naunawaan mo siya, bakit nasabi niya, hindi niya gusto, pero nasabi niya, kasi naintindihan mo siya, mahina siya katulad ko. だから皆さんが本当にこの日々の生活の中、いろんな時に本当に神様の愛が実践できる時ほど自由になることは実はありませんよと。本当にこの神様の愛が分かったならば、わざわざ人の弱さを自分がイライラすることもなく、そして逆に人の弱さを見て自分の弱さを思い出して、でも神様の愛を思い出して、あなたは彼女を理解して彼を理解してお祈りをすることができる、こんな素晴らしい恵みにつながるわけなんですね。 Pero minahal ko at salamat sa Diyos dahil minahal tayo ng Diyos sa kabila na tayo makasalanan. 大事なことは私たちがまだ罪人であった時にすでに神様私たちに愛のもう無条件の愛をすでに与えてくださったこの事実なんですね。 Tayo na lang sa Panginoon. それでは最後にお祈りをして終わりたいと思います。 Panginoon, nagpapasalamat kami 天の神様、 sa mga salita mo namin na pag-usapan ngayon. 今日の御言葉に感謝します。 Lord, ang pananampalataya ay katiyakan ng lahat ng bagay. まず信仰によって確証ができるこの恵みを感謝します。 At natutuwa kayo sa amin kapag kami ay may pananampalataya sa inyo. そして信仰がある私たちを見て神様が喜ぶことを今日知りました。 Higit sa lahat, Lord, 何よりも nanampalataya kami 私たちは na kayo ay mabuting Diyos, 神様が素晴らしい愛の神様であることを信仰しています。 na you're a gracious God. 神様は恵み深い、憐れみ深い神様であることに信仰を置きます。 Salamat, Lord, 神様ありがとうございます。 sapagkat dahil sa pananampalatayang ito, この信仰によって、 magkaroon kami ng malaking pag-asa. 私たちは大きな希望を抱くことができます。 Hindi man ngayon, 今ではないけれども、明 bukas, 日、 pangalawa, 将来、 sa linggo, そして sunod na buwan, 次来週でも来 sunod 年 na でも taon, 来年になる私も、 may maganda kayong plano para sa akin. 私はこの信仰が神様にあることを私たちは期待できます。 Ayon po sa sabi mo sa aklat ng Jeremiah 29 verse エレ 11. ミヤの29に書いてある通り、 Panginoon, nagpapasalamat kami 神様、今日も感謝します。
Sapagkat ang dami namin failure sa buhay. 私は罪人であって心 Ang 配 dami ば namin かりです pagkakamali sa buhay araw-araw. 毎日神様の前では罪を犯します Pero yung pag-ibig mo ang tumatakip ng aming mga でも kahinaan. 父の愛を咎めるどころか追いかぶさっている神様 Hindi nagbabago yung pag-ibig mo 変 sa わら kabila ない na 神様 nagkakamali の kami. 神様の愛を本当にこの分かることを実感できることを感謝しま At す salamat Lord God sapagkat hindi mo hayaan na mamumuhay kami sa mali. そしてこれ以上罪に定めることができない私たちも罪から離してくださる Salamat o Diyos sa pangalan ni Jesus. すべてを感謝して Amen. Amen. イエス・キリストの名前によってお願いし So ます God bless sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. God bless you. So それでは献金の時ハレルヤマーチに移りたいと思います。それでは感謝の祈り。Yes, O God, muli po maraming salamat O God sa opportunity, Lord, na nakapagpuri at nakapagpasalamat o nakapagsampa po kami sa iyo. Lord, nandito po kami, hindi po dahil mabuti po kami, kundi O God, napakabuti mo po sa aming mabuhay, Lord. Tunay nga O God, na kulang po ang lahat ng salita O God para ipahayag ang kabutihan mo po sa aming mabuhay, Lord. Lord, salamat Lord sa mga kamay O God, na nagbigay O God. Salamat sa kaloob O God na nasa harapan namin Lord sa malaking oportunidad. Ito yung kapahayagan ay yung kabutihan sa aming mga buhay Lord. Patuloy O God na ikaw bless na bawat isa O God, mag-isa yung mga lingkod O God. Lord, salamat Lord, binabalik po namin ang mataas na purit pagsamba sa tanging pangalan ng iyong anak na aming tagapagligtas. In Jesus' name, Amen.
主イエス・キリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の交わり、すべての方々の上に年へまで豊かにありますように。アーメン。ではご着席ください。これで礼拝を終わります。お知らせですが、今日の午後、登場しますので、当社の方は1時半に食堂にお越しください。Oke, dan kemeron ng tulindinis ko yung mga Japanese sa taas kaya itong tulindinis ko sila ngayon. 初めてのmeron po bang first time po for today? Or sa Siguri? 初めての方はありますかね。 Do you have anybody who came for first time? Okay, so yes, 今日はいらっしゃるんですね。じゃあこれで終わりたいと思います。 Okay. ハレルヤ。ハレルヤ